Asini roh hamadiamu doho dame nasian di bata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madihamu salukna huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapi parhorasan siak kami pandita joki manaik manalu. Bangot mahita tuminggon ima tuminggu pasapulu sadahon dung trinitatis. Dibahini lo asamu mahami lo mamaritahon hatani di bata tutong-atong atas saluhuna. Mariti akun YouTube bagasta manalu rumejuk channel. Atau taparade marohado pikirata lo manangihon hatani di bata naga beturput jamita tu minggu tanggal 22 Agustus 2022 ima di minggu pasapulu sadahon dung trinitatis hatani di bata di enet siang Evangelium Matius bidu 10 ayat 20 sada saharo di ayat 20 walu Matius 10 ayat 20 sada saharo di ayat 20 walu songono mata ni jahobahu jahahom madihita salutna. Olah ni ima di patorang Yesus tu aka sisiana na ikon lao do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian aka situa ni natoro sian situa ni malim nang sian si boto surape polai komate ibana bunuon jala panguluon di hari patuluhon dungi di araun si Petrus ma ibana disaritai ma ninna do asima rohani di bata di ho Tuhan unang masonggo pituho alai humusor ma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gesik doho diau aidang di parohoko akana di bata akana di zolma do dungi di Yesus ma tu aka sesiana nasa nagiot mangihut tonau di soda ho madirina di porsa masilang na tu ibana di utom maau ay nanaing paluahon hosana mangago hosado alay na aguan hosa ala niao ido na jupangan alay ahama atong gunana di jolma nang liat portibio diomo anggo mago do todina ahama tarlehon jolma bahin tobus ni todina ay naro masugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rabdo wat aka suru-suruan dugi balosonon nama tu ganup hobar tu na niulana situtudo na hudokot tuhamu dang na mangai hamatian anggo debas yan akan na jongjong disom sojolo di idaro anak di jolmai di bagasan harajaon ido yanggo sahat ni hata ni debata hurian ahina holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus tapar hatopo do dang na sada hal namura nagabe si uton Kristus ia Kristus sendiri nunga dipatuduhon holong na tuhita nunga dipatuduhon songod dia do manuhuk silang na di ibana hurian itu hatta Yesus Kristus nunga makokop pita patuduhon holong na tuhita di malaw mani sadusa tamarhite hama matera turpukon ima ditikina di babotohon Kristus taringo tu songod dia do nanaing masa tu tonga-tonga di nguluna songod dia do nalaw masa tu ibana ima nalaw manuhu silang na ibana maswada ahodir alay tayo do akamang do akay nang hurian na hinaholongan songod dia do respon niya kasisyan nai dung dido tu hatay na king taringo tu si taonon nalaw si aeon manang siadopan ni Tuhan Yesus ahado din na si Petrus diturpuk taon asima rohani di bata di ho Tuhan unang masonggo pitu ho maralo do aluson di Yesus Kristus maralo do alus si Petruson di Tuhani idobain di picang jali di dok laho maneho bolis gasip do ho diau aidang di parohoko akana di bata aka na di jolma do hurian na hinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus mangihut tuatai ikon tu dohita maswada hodiri manuhu silang ni Kristusi mangihuton gabi halak si huton Kristus ikot tu dohita manuhu silang maswada hodiri kamang do akaina lunga juk tebigi taringo turpukon ale buhado pangalahona buhado hita makanguluhon parsuruon di Tuhani asa gabi halak Kristen nasatia hita asa gabi halak Kristen nasitutu hita didok tu hatai di ayat 24 nasa nagiot mangihuton au di suadahon madirina di porsan masilang natu ibana di huton maau
Borhat sianong mahita kamang do akkay nang lo manulikit museng nunga songod dia nunga saha di dia ha kristenota nunga saha di dia parsitutuot tamang ihut to Tuhani disuada homa dirina masuada ho diri akamang do akkay nang mahina holongan di bagasan Tuhan nunga buhahita masuada ho diri namar lapatan buhado hita lo mamereng dopa Tuhani narumikot sian dopa na di portibio nunga buhahi tak kamang do akkay nang manadikon akka hagio ni daging hagio ni portibion rohat tatu portibion nunga buhahi ta makarikot to Tuhani tonga-tonga ni nguluta makarikot ton hapor seoni tonga-tonga ni nguluta o manalaw idaw tak kamang do akkay nang mulu gumudang do pero hatta mulu gumudang do pero hatta tunasa na dong di portibion dang tarbahik kita maswada ho diri dang tarbahik kita mamorsan silang na tu hita tu do hita kamang do akkay nang ala ni hapor siyaw tay manaon rehe-rehe manaon isak-isak siya nakahalak naso sa hapor siyaw do hotita tu do hita maswada ho diri mamorsan silang na tu hita buhado hita pajongjokon hasitongan hatigoran marhiti dirita marhiti pangalahota marhiti hatata buido mana sipata tarela do hita hinorhon ni akka na di portibio ala ni para leon dang tarbahik kita madok na sitogi ala ni akka na martodong keluarga dang tarbahik kita sangon parhalado maka jongjokon na sitong itong ni huria Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nasahalak naolo manghutot Tuhani di suadaho madirina di porsanma silang na di ibadah. Huria na hinaholongan didok di ayat 20 ay ahamatong gunana di jolma nang liat portibio diomo anggo magodo todina. Agamaro akay nang ipabotohon tu hita sa luhuna nalaw salpudo sa luhuna di portibio. Itugiho kita mangarahon muluta tungolu hapor siyaon tungolu saliling nililing na naong pinarade ni Tuhani di hita. Ahamalabana hita mangomo di portibion alayang gomagodo todita. Napatuduhon. Dangarong lapatan na mamora hita. Dangarong lapatan na jupak kita kanadinggan di tonga-tonga ni ngudut taon alay molo so adong holong ni roha. Molo so adong asi ni roha. Tuak kahala no humalia. Huria na hinaholongan. Bohado hita didok diturpukon. Ay nanaing paluahon hosana mangago hosado. Alay na aguan hosa alaniyaw ido na jupangan. Mangulu pihita dang nalaho o jahata mangulu hola di portibio. Alay makasih holi hanguluan na sorasi. Boharo hita kamang lo akkailan. Marhite ngulutai. Boy tarbahek kisa. Marhite nidok nakin turpukon. Alay na aguan hosa alaniyaw. Pajongjokon hatigoran. Marhiti hapor siyatay. Mangulahon nasa nasitong. Makatahon hasitongan. Mangulahon hasitongan. Di bagasan Tuhani. Ido na jupangan di akka haluaon na siya debata. Mulutumpe gok akka sitaonon hinorhon niya sitongan natado manang nataulahon ala ingok ma. Jupangan mahita di haluaon naong pinarade ni debata. Unang mabiyar makatahon na sitong. Taida na masan waing tonga-tonga ni negara taon moliate ma di Tuhani. Moliate marito di na manungguli ima si barada nagabi ojar rohana makatahon madok na sitong namasa di ibana namasa na di ida ibana na terjadi di komplek Duren 3 na ni ojar ni todi jala na di uloy ibana do todi na siya manungguli ibana asa makatahon na sitong tutu gudanggo pasti akan namaralo tu ibana na makatidako na sitongani alay di batado donganda
Tuhan ido na toktong madongani ibana na margugoyhon ibana mangodihon ibana nau makatidako na sitongan taringo tunamasa di peristiwa na mate ima Brigadir J. Hudan itu kata diajar turpuko kita unang mabiar makatahon na sitong unang mabiar makatahon akka natigor itong atongan ni ngulutaw ahamatong gunana di jolman ang liat portibio diomo ang gumago do dina dangarong lapatan na dihita akan nauli na dingkan akapat padaraman alay ang gumago do todita kamang do akay na dang makuling todita ya kamang do akay na mamer akadongan na humalia dangarong lapatan di maswadahod diri manuhuk sila imaolo manarihon akahalak na humalia buhado hita law patuduhon ito katongan dinguluta law mangaplikasihon turpuko ima law mamereng akadongan na humalia marhiti na manuhuk silang maswadahod diri damang do day nang nahinahulongan ay dido iturupuk tao ay naro masugot anak ni Jolmai di bagasan hasangapon ni amana rabdohot aka suru-suruan na dungi balosonon nama tuganup hobartu nanyulana nguluni halak na porseya nguluni halak na maswadahod diri nguluni halak na olo mamorsan silang na di ibana ikodo tarida parbuena didok naki balosonon nama tuganup hobar tu naniulana mamareso mahita tu bagasa dirita nunga buha ngata ulahon hobar tu lomo ni rohani di bata marhiti nguluta marhiti parsawarata marhiti pakubasyota bohado nunga gabi di halomo hon di bata nunga ta ulahon hobar tu lomo ni rohani di bata manak dah alana ditikina balosono ni di batama tuhita hopar tu nataula jala diodol dia 20 alu situ tu do hatak na udoko tuhamu dang na mangai hamatean anggo deba amarapatan sai adonggo halak jala ido na diigil debata na inggaduk akan aporsiai unang mangai hamatean alai naing majupangan di akahat wow taklumobi di ngulu nasora sude situtudo na hudoko tu hamudang na mangai hamatian anggodeba sian akan najongjong di sor so jolo di idaro anak ni Jolmai di bagasan harajau namano muduhita di haroron itu hani padu alihon atau tau kak marohan ang dirita ta arahon manguluta mangulahon lomoni rohana talomo busongon halak Kristen na tutu ima maswadahod diri jala taporsan masilang naong dihita unang may lahita patuduhon hadirio tasongon halak Kristen ay gudang do halak di partikiano holan alani jabatan pangkat gabi maila ibada maka jongjokon aporsyon na manuhuk haporsyon na ujungna itadi koma haporsyon na itadi koma Kristus na umpaluahon ibada akamang do kay nang hurian na hinahulongan mari tuturpuk tadi bagasan minggion dipanggil do matuhita asa tapatuduhom ma ngulu na di bagasan hasitongan ngulu di bagasan hatigoran dalata law patuduhon songon siuton Kristus sita natuk na olo hita mamorsan silang natuhita ima dalata law mangihutot Tuhani amen tuhata mamasu-masu turhata margogoyhon hita saluhuna